Aja aku berhenti yang sekolah. Hello, what's up? Terima kasih sudah klik video ini dan jangan lupa like, komen, dan subscribe karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa klik tombol notifikasinya supaya kalian tidak ketinggalan video saya berikutnya. Dan jangan lupa tonton video ini sampai habis. Selamat menonton. Panema. Hello guys, jadi kami lagi ada di studio baru nih ya. Keren bareng ikhlas. Jadi kami rencananya mau ngeprank Habib Ramadan. Lagi ngapain nih? Ini lagi cek kamera tapi kita buat gombal nanti. Mau mandi dulu bentar nih aku ya. Oke, coba. Oke, dia lagi mandi guys. Jadi kami rencananya mau mencoba ngeprank Habib Ramadan. Itu dengan ada dia. Jadi kami mau ngepranknya tuh nulis di belakang mobilnya. Nanti kami buat ini ada kertasnya. Ini kertas hitam. Nanti kami tulis tolong klakson mobil saya gitu kan. Jadi dia orangnya agak-agak panas-panas gitu. Dia orangnya tuh agak gimana gitu kan. What? Jadi kita mau prank dia, gimana reaksinya? Nah ya. Kita buat apa dulu? Ah ya. Mumpung dia mandi. Ya. Oke guys. Kami akan mencoba mau ngambil catnya biar untuk tulisan di mobilnya tuh. Come on. Dia lagi situ guys. Tuh. Situ mandi. Karena nggak ada spidol. Karena nggak ada spidol, terpaksa kami pakai cat guys. Yuk, let's go. Yuk. Wih, Dek. Ini mandi situ nampaknya. Tuh. Cuy, mandi lama. Iya. Mandinya lama kok. Ngapain udah mandi lama? Dia salah cowok. Jadi kami akan ngecat mobil dia kayak gini guys. Langsung aja nak. Langsung aja lah. Daripada pakai kartu kan. Iya. Oke, kini sekarang kita akan coba menulisnya. Tulisan aku jelek kemana nih? Klason. Kok ada anjing hilang goblok. Klason. Klason. Salah. Oke, salah guys. Kayaknya tinggal. Gimana cara ngubahnya? Oke guys, jadi karena tulisannya salah, kan hasil harusnya tuh klakson. Malah saya buat klakson apa tadi? Ya kan? Ya, Kayaknya tinggal. Jadi kita beli baru lagi. jadi kita beli baru lagi. Tuh gimana tuh? Udah siap mandi belum? Udah. Minyak habis guys. Minyaknya kering guys. Yang mandi kita nggak ada. Oh dia udah sudah guys. Udah siap mandi rupanya. Ciao. Dia di kamar guys. Dari kamar. Dia ada di kamar. Mungkin lagi ngenakan baju. Cepat. Ini aja dulu. Atau kita kunci aja. Kita kunci rumah. Yuk langsung kita buat. Jangan buat klakson lagi deh, klakson. Kita kunci rumah. Kunci. Mampus.
Ayo guys, kita beli lagi guys. Hidup. Oke guys, kita akan mencoba penempelan. Oi. Mantap guys, mati. Wih, tunggu. Alangnya? Ada. Apa pula lagi kunci pintu nih? Ayo gombal. Oke guys, kami akan pergi menggombal ke sebuah mall di Pekanbaru. Oke guys, dia nggak tahu, dia kena prank. Oke, yuk kita berangkat lagi. Lagi katanya? Enggak. Halo guys, jadi kali ini kita mau ngeprank lagi di Mall SKA. Ya seperti biasa kita ngegombal lagi kan, siap ngombal, buka endorse gitu kan. Nanti gombalnya simpel aja gitu kan, nanya-nanya gitu, atau nanya jomblo, ya minimalnya kalau ada janda gitu kan. Oke guys, jadi kali ini kami akan mencoba jadi buat gombal kan? Jadi ya, saya nggak bola. Kami buat konten gombal ke sebuah mall yang ada di Pekanbaru. Ini lagi OTW. Terus sekali ngeprok nggak apa-apa lah, enggak. Asap udah hilang kan barunya. Oh, udah jauh. Nih, alhamdulillah tadi udah hujan. Jadi yang gombal ke sekarang. Tunggu, sabar. Konten itu nanti Sabar lah bang, mau belok nih ya. pantang. Tunggu, sabar. Kita kalau ke SKA rame nggak kira-kira? Macet kayak ini, apalagi jam 5 nih orang pulang kerja kan. Nah, nanti gombal tuh kayak mana nih? Ya gombal cari aja nanti target sekitar 5 orang udah. Kalau enggak yang romantis aja lah, nggak usah gombal. Konten-konten romantis gitu, ajak tunangan atau apa kayak gitu kan. Ajak tunangan? Hanya karena kau Karena ada kau yang buat nyaman. Kamera ini nggak boleh kita ke dalam. Bawa janda boleh? Pak. Coba satu kata untuk jomblo. Satu kata untuk jomblo, semangat. Padamkan aja api. Alah. Ya. Dulu tuh pertama buat konten tuh gimana sih? Ya sambil ngisi vlog kan, jadi untuk subscriber Habib Ramadan dia juga harus tahu gitu kan. Iya. Gimana sih cerita Habib dari kecil dari ngebacot ya. Iya. Itu ngomong Sabar lah bang. Yo.
Udah tentu macet malah langsung klakson. Apa Jadi dari tahun berapa kemarin bikin apa di YouTube nih? Belum lahir kamu lagi. Astagfirullah. Sabarlah. Wajar lah. Udah jelas macet nih. Ya sabar lah. Cikroy. Sabarlah. Ini udah jelas macet nih Bang ah. Oh, Kalau wanita nggak apa-apa. Iya. Jadi kalau pria yang klakson tuh yang apa marah ya? Ya. Apa nih? Sabarlah. Sabarlah Bang. Lampu merah tuh. Jelas lampu merah nih ya. Ya baru hijau nih ya. Nah, ini buat vlog kayak gini tuh apa ini? Nggak ada. Terus sekali ngeplok nggak apa-apa lah. Nanti penuh pula memori itu, matiin aja lah. Nanti kita hapus aman-aman. Ini lampu merah. Berapa? Kan? 2 kali ngantri di lampu merah. Woi, kasihan guys. Ya, maaf. Kasihan kali guys. Gimana kalau konten selanjutnya kita berbagi aja lah? Ya, bisa berbagi. Sabar lah Bang, ini baru hijau nih deh. Tabrak aja. Saya nggak suka kalau orang-orang suka klakson gitu. klakson nggak jelas. Iya, klakson nggak jelas. Ya biasanya kalau orang klakson tuh kalau kita jalan jalur kan. Ini kita udah di jalur kanan, pincang pula kan. Saya jalur kanan pun. Mau motong kemana dia? Motong atas nih. Ya apa perbatasan jalan nih. Kok ngeblur? Sabar lah Bang, sabar lah. Enggak lah. Dia mobil ini jarang keluar deh. Saya biasa pakai Lamborghini ya. Lamborghini sekarang. Cewek. Adek. Baju merah aja sampai lolos. Ciu. Gombal dikit. Siap. Cihuy. Sio aduh, sebegini karena cinta. Sio aduh, sebegini karena sayang. Tapi ku tak pernah. Inilah kerjaannya. Dek, gantian lah bawa mobil deh. Hah? Gantian lah. Lanjut aja lah. Slow aja. Dekat, paling setengah jam. Ini mau masuk. Entah apa. Entah apa yang merasukimu. Hingga kau megang hatiku. Sabarlah. Orang juga di jalan Bun. Slow aja Bang. Bukan baru kota bertua, asapnya mendunia. Semua kita kena ispa. Ya begitulah. Apalah klakson belakangnya. Sabarlah Bang. Stop. Lampu merah. Woi, ini lucu juga ya. Kita celana. Iya. Aduh, boneka apa namanya? Entah apa yang merasukimu. Sabar Hey. lampu merah nih. Apalah dong. Lampu merah emang nggak ada attitude sedikit pun. Lampu merah klakson terus. Ya baru hijau nih. Kan? Ada klaksonnya. Sabarlah Bang.
Biasa tuh. Orang jalannya sebelah kanan pun klakson juga. Ah, lewat lah. Slow lah. Di rumah aja kau ketahuan. Sabar lah bang, gua klakson lah, kurang lah jale muta gua. Tunggu. Ini apa orang belakang nih sibuk-sibuk aja nih klakson nih. Iya, biasa lah. Santai aja. Dia bisa lewat pun mamang. Kamu karena asap nih udah mau keluar Salemo deh. Iya, Salemo udah keluar juga, batuk-batuk kan. Batuk-batuk, sesak ngap juga gitu kan. Saya ingat juga ya. Salemo udah cucur. Salemo udah mencuci. Aduh. Gak sabaran kali orang belakangnya. Sabar. Hebat kali nih mobil dan naik motor. Beda rasanya dia orang belakang nih sibuk-sibuk apa klakson aja semua. Nggak ada Kalau beda-beda. Kita nih mau pelan-pelan nih sebelah kiri kita nih ya. Ya, sebelah kiri aja kita ya. Sabarlah, lewat aja lah bang. Woi. Apa berhentiin dong dulu lah beli apa minum ya? Hah? Berhentiin deh lo beli minum. Oke. Ah, nih, haha. Belok ke kiri, saing ke kanan. Mohon bersabar, ini ujian. Mohon bersabar, ini ujian. Aja kok. Berhenti yang sekolah. Nanti juga. Jangan. Woi. Emosi kali aku dia, serius. Nah, jalan. Tapi belum. Lah. Kita apa aja dulu ya? Biar tenangin pikiran dulu, kita berhenti ke Indomaret aja dulu. Woi. Mak, sabar. Enggak. Mission juga hidup juga Nah, nih. sorry. Enggak apa-apa dong. Ya kita pergi ke Indomaret aja dulu beli air ya. Lah, Jangan emosi. Ntar kita mau Nggak, rasaku agak sedikit beda gitu lah. Biasanya sabarlah bang. Iya. Lewat aja lah, kan jalannya besar nih. Kita mau menggombal nih, tapi kok emosi gimana nih? Enggak. Orang ini pada sibuk-sibuk klakson aja semua. Paling anti lah sama-sama. Ya, kita beli air dulu. Oke guys, dia lagi beli air guys. Tuh. Tuh dia lagi beli air. Mati. Oke guys, kita gantiin aja. Aku aja yang supir. Coba ya. Aku aja supir lagi. Aku aja supir lagi ya. Ya. Ketahuan guys. Kenapa? Hah? Kenapa? Ngerjain Mati! Nih yang katanya prankster Pekanbaru kena prank guys. siapa yang buat nih? Hidup mati. Hidup itu ngapa tuh? Ngapa tuh? Ya. Tadi orang belakang pada klakson semua. Oke guys, prank kita itu berhasil guys. Prankster Pekanbaru kena prank. Bisa kalian prank aku. Hihi. Pakai chat pula bangke. Nggak jadi. Apa? Nggak jadi apa kita? Udah nggak usah lagi gombalnya, pulang aja. Mampus. Kita kan udah kena cat semuanya. Prankster Pekanbaru kena prank guys.
Ini orangnya guys. Awas ya, tunggu pembelasan aku ya. Lihat ada. Nya, minumannya. Oke, ini dia udah beli minum. Jadi ini mana nih lampu yang ada. Kalian bisa aja ngeprank aku ya. Lihat ya pembelasan buat adik ikhlas. Awas ya buat kalian ya. Pantesan tadi dari belakang semua orang klakson tet. Perasaannya ada yang beda aja gitu, entah kenapa. Itu lampunya nggak ada lagi deh. Biar aja. Tunggu lighting. Gak usah gini aja lah. Jadi tadi kalian rencanainnya kapan nih? Bok, aku nggak sadar gitu, Bok. Kalau di belakang tuh ada bacaan itu besar lagi bacaannya. Wah, dari tadi orang lewat nengok gitu aja, ketawa-ketawa. Memang kampret kalian berdua. Ya, jadi kami nempelnya tuh tadi pas lagi mandi tadi. Oh. Lagi mandi tadi kami tempel. Rupanya percobaan pertama tuh gagal. Tulisan tuh salah gitu. Memang lah. Makanya tadi ya untuk kedua kali, makanya tadi kami kunci pintu. Nah, kami buat itu tuh. Yaudahlah. Bapak lah. Tapi awas ya. Tunggu nih ya pembalasan. Tunggu nih pembalasan aku nih ya buat kalian berdua nih. Adik, awas kalian ya. Bisa aku kerjain kalian berdua nih. Awas lah. Ya jangan buat lagi kayak gini ya. Malu. Yang lain kita. Dah. Ya jalan-jalan. Pulang aja nih. Nih tangan kena cat semua nih, kampret nih.